Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane WhatsApp ra ni ga te ka foto samba boro fo se, kaŋ ni wane foto booriyaŋo ma si zabu lokaci kaŋ cine ni go ga samba bora se, inshallah. Zama iri bay kaŋ WhatsApp ra da ni go ga foto samba bora se, ni wane foto din, a wane booriyaŋo WhatsApp ga zabu hala a ma tutay a ma koy bora do, inshallah. To, hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se fondo kaŋ araŋ ga gana, wala binde setting kaŋ araŋ ga koy ga te araŋ wane WhatsApp ra, foto kulu kaŋ ni go ga samba boro fo se, foto ga koy da nga wane booriyaŋo, kaŋ manti nda WhatsApp ma booriyaŋo zabu. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ŋwaaray ga alfan, da ni mana naanu iri se abonné, ma guna ne beene plus kayna cire fo go no, ma naanu iri se, ma ka ne boro bine ize soŋo do, ma naanu video partager boro hinka hinza se. Araŋ ma si dinya mo ganda iri na boro hinka, compte hinka fo target, araŋ ma koy ka abonné ga, inshallah, kaŋ manti nda kuukandiyaŋ iri ma. Ok, mashallah, mate kaŋ cine no ay ga cabe araŋ se, mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ foto da araŋ video samba nda higher quality, mate kaŋ cine ni wane foto booriyaŋo go no ni WhatsApp ra, ma samba bora kaŋ se ni go ga samba nga mo ma di yaadin. Mate no ni ga te? Sohõ ni ga furo ni wane WhatsApp ra ya-cine. Da ni furo ni wane WhatsApp ra ya-cine, ni ma ka ne beene tombi-tombi ize hinzo kaŋ go neewo, ni ga ka a do ya-cine. Da ni na tombi-tombi ize hinzo boŋ ya-cine, day ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se paramètre. Da a daŋ ni se paramètre, ni ma candi ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se data neewo. Ni go ga di nangu kaŋ a ga daŋ ni se storage and data. Ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ma candi ka neewo ganda nangu kaŋ i ga daŋ ni se media uploading quality. Ni go ga di ne beene hantumo, sohõ ni ma ka ni ma naanu neewo. Nangu kaŋ a ga daŋ ni se photo quality. Sohõ ni ma ka ni ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, sohõ ni ma ka ni ma naanu nangu kaŋ a daŋ ni se best quality. Ni ma naanu ya-cine, ni ma ka ni ma naanu OK a boŋ. Za ni na dake wo-din boŋ hinne, a ban day no, inshallah, ni wane foto kulu kaŋ ni ga samba bora se, a ga koy da nga wane very higher quality, inshallah. Ne no ay ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya nda haŋ kaŋ ga ci abonné yaŋ nda partager.